Den 22 September 2023 koum ee Set an Europa eraus zu Éiere vun der Kanto-Regioun. Zwee Joer dono maache mir zesumme mat eisem Partner Le Reservoir den 150. Set fir iech hei zesummen um Youtube Channel op. Mat der Challenge all eenzelt Produkt ze presentéiere maachen de Lars, Luc, Eric an ech alias de Ben och eng weider Challenge, 151 Päck fir 151 Pokémon. Vill Spaass beim Projet! Jo, do si mer erëm. Nodeems de Luc d'lescht Kéier gemengt huet, e Godpack ze zéien an nach d'Gloa-Kaart ze zéien, hunn ech mer geduecht, dat geet net duer, mir maachen hei monter virun. Ech sinn net eleng, ech hunn de Laurent hei bäi mir. Jo, salut, moien. De Laurent ass déi éischt Kéier mat derbäi an ech menge mir sinn hei elo Juli, August, wou dat do erauskënnt an dann ass d'Annonce ze maachen, du bass offiziellen TL-Spiller, elo gëss de hei schonn, jo, gebraucht, däi Mann ze stoen. Wat hues de haut matbruecht? Jo, dat freet mech och ganz schéin. An wat hu mer haut dobäi? Maja, mir hunn e Booster Bundle vun der 151er Serie Scarlet Violet. Ganzer 2, 4, 6, 8, 10 6er Booster Bundles hu mer hei dran. Ech soen, dat ass ganz enk gehouen. Grousse ganzen 10 Stéck dran. All gutt verpaakt. Mee dobäi bleift et net. Ja, ja. Ich geb mal so. Mir komme bei den wichtigsten Deel an gi mer direkt mam Wäertche erof, wa mer de Plastik schon ja. erofhuelen. Eng Erklärung fir Iech, dat eben sou, mir hunn 10 Booster-Boxen, also mir maachen dat eng Kéier zu 5 Leit quasi. Du kanns sou de Magic Trick Trick maachen, andeems de Chat hei opmëss souzesoen. De Laurent däerf sech zwee Displayen, kann se einfach do leie loossen, ech huelen herno ewech. De Laurent mécht elo zwee Booster Bundles op fir iech, dat heescht dir kritt elo vun him eng Kéier 12 Pokémon presentéiert. An voilà, du kanns dat elo opmaachen an der zwee raussichen. Ok, tipptopp. Sou gesäit et am Geschäft aus. Dir kennt de Saz bäi Team Lëtzebuerg, den hëlt sech e Booster Bundle raus. Mir bäi Team Lëtzebuerg, mir hunn se erëm net méi all. Nee. Mir huelen der zwee dann raus. An déi aner zwee kritt der, gesitt der dann déi nächst Zäit och elo hei. Et gëtt alles an de Video geschnitt. Mee elo hëlt sech der zwee raus an da verschwënnt de Booster Bundle. Let's go. Ma ech géif soen, mir fänken un mat der goldener Mëtt. Huele mer eis do déi zwee Spanne direkt eraus. An deem Moment verschwënnt dann de Booster Bundle Display. An da gëss mer och nach de Plastik riwwer an da kanns de lassleeën. Gutt, also First Pack Magic. Hoffe mer, datt dat vläicht eventuell haut mol kann zoutreffen, wéi mer jo schonn beim Luc gesinn haten, wéi et mam Glurak war. An ja, et ass méiglech. Natierlech ass et natierlech rëm e Stéck bësse méi schwéier, dat Ganzt opzemaachen. Noutfalls hu mer nach eng Kéier en Hëllefsmëttel hei op Kamera. Ech mengen och. Mir brauchen et. E klenge Schnatt. An de Laurent mécht dat hei eleng an ech sinn niewendrun, maan ech de Pokédex, dat dat och klappt. Tipptopp. Ech hunn dat een eng Kéier e bëssen opgerappt, dat war eng kleng un dann. Sou, da kucke mer eis dat ganz enke vun alle Säiten un. Gotta catch 'em all, dat ass och eist Zil. Ja. An gi mer mol direkt ran an dat Ganzt. So, ah, dat geet jo alles säitlech op. Ja, schon eng Zäitchen hier, dat mer déi opgemaach hunn. Also ech op jidde Fall emol. So, 6 Booster un der Zuel hu mer hei dran. Ja. Dann leeë mer se lass. Wat fänke mer un? Lénks, riets, lénks, riets. Ech géif soen, fänken riets un. Kucken wir uns das ganz mal an. First Pack Magic. Dem do Deo säi Pak, guck mal wat de kritt. Mhm. So, voilà. Code Kaart. Fir dee Glécklechen däerf sech déi gären huelen. So. Fänken natierlech un mat enger Kampfenergie. Hei geet dat Ganze e bësse méi op Däitsch. Pukano. Kleinstein. Pomelo. Du. An eisen Giovanni. Austos. Lapras. Fänken un mat eisem bekannte Pidgey Taubsi. Weider mat Glutexo an fänke mer un mat Simsala X. Starken Ufank awer. Ja, fir den Ufank ganz schéin. Tipptopp. So. Kannst du se dropleeën an de Moment maache mer da mam C. Den nächste Tag hëlt. Also dat ass e Battle, mir hunn hei 5 Leit, wee schneit am beschten of mat am ganzen 12 Päcken eng Kéier. Mhm. Insgesamt 60 Päck, dat mer eben am Pokédex eng Kéier virukommen, well mir wäerten duerno och projetméisseg bal um Enn sinn a mir sinn nach hei, wat de Pokédex ugeet, wäit. Sou, elo kanns du. Genau, alt erëm mat Pitschi. Du hues mat de Villercher haut. Mhm. Safgon, Bonita, Quapsel, Amonitas, zum Tauros, fir Entwécklung Simsala Kadabra, nach eng Kéier Ponita, Radfratz an Pantimos. Jo, Pantimos. Op Englesch ëmmer de Mister Mime. De Mister Mime. Hätten se och kënnten am Däitsche vläicht de Mister dobäi halen, ne? Sou, eise Klengen entwéckelt sech zum Yugong missen op Däitsch heeschen, op Franséisch Lamantine Lumineux, da hat en nach en Numm dobäi gesat krut, voilà, d'Codekaart net vergiessen an dann Mat dran. hätte mer scho bal ee Véierel hei duerch. Energie, Lamus, Kano, Gleinstein och mat dobäi, Nein, Pummeluff, Eisen Bill, Golbatz, Laptop, ah, Überreste, ja, richtig, Onyx, Sarcenia an Elektrobubble, Electrodes. Schéin! So, fir beim Booster ze bleiwen, dat war e bëssen Trash, da kënnt elo hei eisen Slimer, de Koga Saguaima op Englesch. War e bësse besser ginn. Hoffen wir mol, ne? Den Ufank, ja, Simsala. Kucke mer, wéi et weidergeet. Eng Kéier kurz. An mir hunn Wasserenergie, Ratzfratz, Eiseschigi, Blurb, Bluttzuck, Hypno, Quapo, ja, muss immer genau do oppassen, wou d'Spiral higeet. Dann Taubos, Raupi, Digda an nach eng Kéier Elektroball. Dee wäert eis jo lo net hei verfluchen, so. Also dat ass schon fir dein Debut hei ze ginn op Youtube och nach ausbaufäeg. Ech ginn op jidde Fall soen. Nee, nach eng Kéier, mir si bei Kogas Greim, elo kënnt nach eng Kéier Dark Mack, also dat ass nach eng Kéier bësse méi Trash ugesot. Ech hoffen awer wat de Pak ugeet, de fënnefte Pak, dat et bësse besser nach kéint ginn. Mhm, op jidde Fall. Du häls d'Spannung bis de Schluss einfach op. Richtig. So, alt Feierenergie mat Glumanda. Habitak, Knoffemser, Karpador. Eis Vëlos, ja, Rad. Ja, déi Leit haben ja. leschte Mount hunn Amsterdam genannt. Ne? Oder dat, oder dat. De Box gepostet. Ja. Mewtwo. Ja, Reverse. Okay. Reverse. Blutzuck och Reverse. An Bibor. Ja. Wéinst eng Ofwiesslung wat d'Tol ugeet, et kann nëmme besser ginn. Et kann nëmme besser goen. So, Last Pack Magic aus dem éischte. Domadder komme mer de Muschas. Richtig. Dann hoffe mer mol, dat Ganzt sech awer lo nach den 6er Booster Bundle sech awer nach e bësse lount. Mëttlerweil gi se fir 100 Euro, also dat do war e Griff ins Klo. Ja. Lo nach e Lucky Punch zum Schluss. Op jidde Fall. Si gespaant. Ja. Da fänkt mer emol mat Schlupp. Bluttzuck. Taubsi. Quapuzzi. Parasek. Nenkeisen Giovanni. Faustus. Yugong. Shillock an Rosanna Jinx. Eis éischt Ex. Zweet Ex. Ja. Pardon, zweet. Simsala net ze vergeessen. An dat Kätti awer net méi gesinn, well ech hat oft genuch scho Kätti mat dem Projet. Eis Knutschkätti nennen ech et emol einfach. Ja, et weist et op jidde Fall mol. Knutsche kann et, ne? Sou. Kann eis nëmme Gléck bréngen fir den zweete Booster Bundle an da schonn de leschte vum Laurent. Mee sidd gespaant an Zukunft, wann de Laurent da motivéiert ass, dir wäert en nach méi oft héieren op eisem Youtube Channel. A wann net, geet och des Ëfteren da spillen. Also en huet sech entscheet fir TL an de nächste Booster Bundle kanns du huelen an elo Mat Pleséier. An der Zäit ginn ech da schonn hei d'Entwécklung. Eis Muschel gëtt dann zu engem Ausdoss an ech hoffe mol dat den Ausdoss bësse méi. E bësse méi Gléck bréngt. Natierlech muss ech soen, 6 Päck, zwou X-Kaarten ass ok. Natierlech, dat ass net dat, wat mer wollten. Nee. Ech soen ëmmer, wann d'Jinx EX eng aner Rossana gewiescht wär, dat wär scho besser gewiescht. Mhm. Op jidde Et ass Fall. net obligatoresch X-Kaarten ze zéien am 151 Set. So, fänke mer nach eng Kéier un. Gi mer nach eng Kéier op op 3, 3. Dës Kéier maache mer et awer anescht. Fänke mer mat lénks un. So. Codekaart. Dann leeë mer lass mat enger Holo Feierenergie. Ganz schéin. Dann gi mer weider mat Goldini, Ultrigaria, Nebulak, Paras, Omoz, Galoppa, Nidorina, Magnetilo, Holo, Kadabra an Starmie. Ja. So schéine relative ganz schéinen Artwork am Mier, ja, mat de Korallen. Säit schéin aus. Awer nach ëmmer net dat, wat mer scho gären hätten, ne? Muss mer e bëssen hoffen, dat eisen Nebulak hei de Gas ginn op Englesch. Genau. Ronderëm spukt, dann Jo, hoffe mol dat mer déi richteg Kaart elo am letzte Pack erausgeklappt kréien. Also. Am besten net. Ja. Mee fir mech ass interessant ze gesinn, ob s du dem Le Luc säi Lack och kanns drun hänken oder net, oder da geet wéi mam Lars a mir. Also mir maachen dee Projet hei, 5 Leit kréie jeeweils zwee Booster Bundles an wann de Luc do erëm e God Pack zitt, ech weess net wat ech mat deem maachen. Ja, do ass awer definitiv eppes dra mam Luc. Ah, kucke mer. Pummeluff. Neckert fir Entwécklung vu Stami, Sterndu, Glumanda, Erikas Einladung, Magneton, Nidoqueen, Neckert de Quapuzi, Traumato an Kangama, Kangaskhan X. Alt nach eng X, Base X. Schéin ass se awer, mee. Muss een domadder liewen. Besser wéi guer näischt ze hunn. Dat ass richteg. Sou, entwéckele mer hei eise Geescht an gëtt en Apollo. Mhm. Seng Kaart hei och schonn um Rutschen. An da si mer an der Hallschent vun deem do Booster Bundle mol déi éischt X-Kaart. Am Duerchschnëtt has du jo der virdrun zwou gezunn. Ja. Mol gespaant, ob mer nach eng zweet dobäi zéien. Mee sou eng Full Art wär awer och net schlecht, wéinst engem emol sou ze zéien bei 12 Päck. Definitiv, dat misst awer schon Minimum awer eng dra sinn. Fänken awer un mat Evoli, dann Fossil, Hornliu, Zubat, Psyana, Slyma, äh, ja, Slyma, genau, Daisy Sölef, Pikachu, ja, Klassiker. Dann hu mer Maschok an Wa mer schonn mam Ja. Apollo sinn, kënnte mer jo scho bal hee drop Kéint ech setzen. meng Kaart am Fong op d'Säit leeën, mee wann ech da meng Kaart elo esou donieft leeën, dann da wëlls Ja. de léiwer tauschen. Ech Ech mengen mengen elo, och, deen dat definitiv. do ass dann de Fossil Schon. Gengar, mee och deen do Artwork speziell. Ganz speziell, ja. Weess net wat e wëlles huet, mee e flüchte wëll. Säit mol dono aus. Dat war e Call dat de Gengar da elo gudde Park bréngt hunn ech iech am Spill. Also dir mierkt mir scripten eis Videoen nach ëmmer ouni dat mer en Afloss drop kënnen hunn. Also d'Pokémon Company schafft eis mat eis gutt zesummen. Mhm. Nach ëmmer. Nach ëmmer. Nach ëmmer. Sou. Mir man eng kleng Feierenergie. Menki. Mauzi. Owei. Pipi. Ibitak. Onix, Dragonir, Rasa, Tangela an ja, wéi de wëll enker wëll nach eng Kéier Mewtwo, awer dës Kéier an Holo. Holo. Ja. Da geet et bëssen an d'Wüst. Ech mengen, sou lues kanns du mal hin een an d'Wüst schécken, wat Ja. de Opening ugeet. Definitiv, ja. Dee Pack nach do, kréie mer eng véiert X-Kaart, kréie mer nach vläit awer en Artwork. Oder huet de Laurent einfach hei d'Virarbecht elo haut gemeet an da kréien déi no eis hei alleguer déi gutt Pulls. Ech giff et op jidde Fall gënnen, op jidde Fall, ja. Sou, awer et ass nach net eriwwer, zwee Päck hu mer nach, zweetleschte Pak. Gi mer erëm mat enger Elektroenergie, Voltoball, Krabi, Sandan, Europe. Praktikal, Erikas Einladung, Magneton, Georock an Voilà. da ass se. Dann hu mer souguer eng ganz zimmlech schéin. Ja, Ja. Mister Mime, Pantimos op Däitsch. Net nëmmen eng Kéier, souguer dräimol. Baussen, ganz schéin, ja. A ween ass do dann de richtegen an wat ass do eng Mimik, soen ech mol, oder eng Farce? Also den Arno gesinn ech mol, dat keen Ditto dobäi ass. Säit awer schonn no engem Pantimos aus. Déi éischt Kéier wou mer se zéien an dësem Projet, voilà, de Laurent hëlt och schonn d'Sleeve, da kann en awer soen, et ass nach ee Pak iwwreg, mee dann huet en awer en Artwork hei gezunn, wat derwäert ass. Ëmmerhin. Also dat hunn ech dann perséinlech wierklech nach ni gesinn, dat doten. Ja. Mee gefällt mer schonn. Ass Schéin schéin. Artwork. Ja. So. Ah. Dee kann een einfach dohinner leeën, Dee du hues mat just nach ee Pak. An lo den Tomato, maache mer nach e bëssen Psycho hei mat den Hänn, huet déi ëmmer esou Richtig. gemeet an dann äh, Ganz an dann awer de speziell. Billo zitt mat deem do Hit huet en sech bëssen hei gerett elo a sengem éischte YouTube-Opening hei um TL YouTube Channel, äh, da kann eng Kéier alles mat den Äerm magesch maachen. Ja, maache mer. Wéi en Dramato. Ja, Last Pack Magic probéiere mer. Ui, dee geet alt nach bësse méi séier op, der wäert ja dann schon ouni Oh, eppes ze Zeechen. maachen. Dat kann eventuell e ganz gutt Zeeche sinn. Kann mech natierlech och ieren. Leschte Code vu menger Säit. Kucke mer mol. Fänke mer mat enger Psychoenergie. Habitak, Rihorn, Karpador, Myrapla, Ultrigaria, äh, pardon, Sarcenia, Ultrigaria ass d'Virentwécklung, de Loftballon, Rasaf, Alpolo den Haunter, Fukano an last card Smogon, Weezing. Ja. Sou war et da mol mat mengen zwee Boosterbundlen. Ja, man gesäit, ja, et kann een net ëmmer Gléck hunn, soe mer mol esou, wéi eise Luc. Besser wéi näischt awer, fir et awer auszedrécken. Mir hunn 12 Päck opgemaach, fir eng Kéier hei fir iech nach eng Kéier ze weisen. Huet insgesamt 3 mol X an eng Kéier eng schéin Mister Mime am Outlook gezunn. Déi éischt Kéier, wou mer se am Projet och gezunn hunn. Ech denken awer fir en éischte Video vum Laurent Zimlech gudden Ufank, kann een drop virun ausbauen. Ech hoffen du has Spaass dru Laurent. War Da ganz kucke schéin. mer elo Wierklech. ween den nächsten ass. Dat kënnt der jo da bësse roden. De Video geet gläich virun an op dëser Plaz seet Laurent iech Äddi a bis déi nächst Kéier Ja. wahrscheinlech dann. A merci, bis dann. Ciao. An do wiere mer erëm. Den nächste Kandidat hei bäim Booster Bundle Display ass do de Luc. Hello. Uga, uga. Du hues der zwee hei ausgewielt vun denger rietser Hand, déi besser wahrscheinlech Saach kann auswielen. Sinn ech mol och gespaant, wat mer do raus zéie wäerten. Du hues ugedeit, du brauchs e bëssen Ënnerstëtzung, et ass nach ze waarm, du bass um Uga. Enn. Uga, uga. Da maache mer mol Uga, uga lass. Kriss de nach op oder soll ech der hëllefen? Ja, fänk maache mol den éischten op, den hält een op d'Säit. An ech maachen niewelaanscht de Pokédex och viru, well mer dat Bond nach eng Kéier kafen, Luc. Du weess wisou. Ee Booster Bundle geet fir 100, 150 Euro. An äh, fänken hei fir d'éischt dann un, an der Zäit, wou een opmécht, schonn déi éischt Kaart hinner ze leeën. Ja, kannst du einfach so dohinner leeën. Hup, ja. Oh fuck. Naja. Dat heescht, den éischte Booster kanns du da raushuelen. Tada! An net einfach alleguerten direkt. Kanns du alleguer raushuelen, wann du wëlls, sonst verwirrt das. Jo. Da leeë mer d'Këscht op d'Säit. An du fänks mol éischt u, well mer awer d'Chronologie bäibehalen, fir pro Kaart eng Kéier fir de Shorts geet dat dann awer net nei. Nee, wollt ech net maachen. Da ginn ech dir d'Éier. Okay, da däerf ech den éischten opmaachen. Da kucke mer mol, ob dee richtege Schweiz hei gemeet ginn ass. Well do hues du d'Saache viru ginn, do ass deng Schold. Mhm, mhm. Éischt mal kucken, wat mer hei zéien, wann mer de Pak nach opkréien. Et sinn deng lescht Päck, meng quasi och, woubäi ech nach nächst Kéier déi amerikanesch Box da wäert maache fir iech dann hei de Code. An da leeë mer lass mat engem Bulbasaur. Ja. Slowpoke. Naked Slowpoke. Go Leit. Oh God. Voilà, hie kommentéiert se. Déi do. Oh. Mëscht. Ja. Gloom. Oh, Voilà, an Déi blénkt souguer. Du hues mer de richtege Pak ginn an dann hu mer nach eng dobäi. Heescht, déi blénken direkt an domadder ech brauch elo guer net ze froen, wéi den nächste Pak opmécht, well do wäert elo Eskalatioun hei héieren am Channel. Sou, Krabbe! Komm, gëtt ee. Da lee déi Béid och nach dobäi, dat Gëtt eng schéin Krabbe hei, oder? Leider net. Nee. Fir dës si se all schéin, du weess et jo. Genau. Duerch d'Codekaart nach an dann hues kanns de lassleeën. Jep, tipptopp. Ah, lass. Magmar. Shellder. Bellsprout. Horsea. Victreebel. Air Big Air Balloon. Aha, Big. Big. Primeape. Electabuzz. Äh. Seal. Starmie. An da si mer scho Ah, fäerdeg. dat war et. Feierenergie. Dat heescht, Skandal, Skandal, de Krabby huet der kee Gléck bruecht. Ja, zwar ja, Weess nach wien deemools säi Goldpack war? Wat? De Porenta. Sérieux? Mhm. So, zweete Versuch mat der Krabbe fir dech. Du looss dech op. Geht's Ja. Dat 99 Pokémon am Pokédex. Da si mer scho bal. Mit 6, 7. Da si mer scho längst laanscht. Schön. Da maan ech herno nach e paar erëm op, fir dat mer ofwiesselen hunn. So. Hei. Codecard fir iech an da lass. Work Geodude. hard. Jigglypuff, schlof net ab beim Let's Play, äh, beim Opening. Staryu. Staryu. Charmander. Charmander. Nidorino. Balls! Oder Balls, voilà, du bling, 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 bling. Jackpot High Graveler. Kabutops Amiverse, Magneton Amiverse an Subway X. Net schlecht. X-Hit, also X-Hit, déi huele mer mat. Sou oft hu mer déi dann am Projet gezunn. Mir haten eng kleng Box dovun, awer mat enger Promokaart. An ech mengen, dat war et souguer an der Zäit, wou mer ons soss gezunn hunn. Sou. Yes. Dann kéint och so en faire Balls. Balls. Ee, ee Ball just nach. Ja, den, den nächsten. Pack, ja. Guck mal da, wat mer do nach rauszéien. Dee geet ganz flott, dee huet ze vill gequietscht, mengen ech. So, Wéi, wat war wéi dat? eis Balls och, ne? Ja, so, näischt. Ich wollt richtig wieder drehen, da lass. Nidoran. Oh, den ass cool. Kommentéiers Aber- du? Oh, Schwanz. Ah, also, schwarzen. Ja, ass okay. Dann schlägst du Hätt sech sinn op Säit. Nach méi laang hin. Nach eng Kéier. Oh, das, Gutt no. das ist Mir schön. auf. An nach e schéine Mewtwo. Das ist Schlangenzähmer oder wéi Ja, auch. anscheinend zart, ja. Ech mengen du hues den nächste Ball dann op. Wobei, looss mir den do Ja, an ja. herno kënnt däin Element. Ech hunn Ja. jo grad gekuckt. Den Electrodote, den Elektroball op Däitsch. Dat ass schon déi nächst opmachen, aber. Wann du scho motivéiert bass, kanns du schon déi Ah, ja. opmachen. Ja. Ausser vun der Kamera just wann geet. An an der Zäit kommentéieren ech dat hei dann no. Ja. Mankey. Miauz, genau. Balls! Voilà. Déi leeë mer scho erëm eraus fir dech. Clefairy. Haunter. Haunter. Golduck. Int. Pinsir. Pinsir, also cool. Fearow. Fearow. Gloom. An déi lescht Kaart. Oh, Balls, déi beiden nee Balls passen. mit Balls souzesoen, giffs de soen, jo. Den Electrodote hu mer dann och als eng Pak gezunn. Dat stëmmt. Ass eben och eng rare Kaart an dat ass net ëmmer garantéiert déi ze hunn. Sou, wa mer scho beim Thema Balls sinn, Luc, duerfir hu mer dech jo hei ausgewielt fir den hei Opening ze maachen. Boom. Boom, da kanns déi nächst maachen, yes. So, bei de Das war die gekappten Eeër. De leschte Pak vun dem do éischte Boosterband. Dann ass d'Halschent schonn opgeschafft. Spearow, Rhyhorn, Magikarp, Oddish, Arcanine, Snorlax, Oh, den ass süß. Sandslash, Persian, Rhydon an eng Kéier Nidoking. Ah, eng An eng Energie. Gold Energy. So, dann äh, Geht direkt bei den nächste vun de Pack. Balls geet bei de, geet bei d'Palm souzesoen. Du kenns dech jo Ah. do gutt aus. Hëpp. Hei ass den Nee, the nächsten. next one. Hëpp. Was passt bei Palm? Ziel mal. Weess ich net. Ich och net. Kokosnuss. Kokosnuss. Ma, da bréngen wir Bulle Mokka, ne? Der Bulle Mokka, da bréngen déi lo mol hei hin. Mat engem Ah! schönen, ja, dat Caterpie, Raupi op Däitsch. Eevee. Domfossil, Weedle, Giovanni's Charisma, Rhydon, Wigit Band, Ponyta am Reverse, Krabby am Reverse, de zweeten, also ass et e gudden Opening, an eng Kirby Drill hannendrun. Ja. An eng kleng Energie vun Typ Stol. Sou, den Tragosso als nächst, wat am Fong ëmmer eng traureg Geschicht ass. Maache mer mir dann hei op. Den Tragosso, dee seng Mamm vermësst am Spill, dat hues du mengen ech ni gespillt. Nee. Ganz, dat muss du awer eng Kéier spille vun der Generatioun 1. Seng Mamm vermësst? Ja, well seng Mamm leider net méi lieft. Eng ganz traureg Geschicht am Story Mode. Ja. Shelder. Elix Fossil, kommentéiers du? Komm de Plakegen! Magma! This is help. Dat muss eis hëllefen fir den Opening hei nach e bëssen ze retten. When you move. Rapidash! Jump! Charmeleon. An e Raichu. Ass ok. Ass ok, zemools mir sollen net zevill rose sinn an net zevill enttäuscht. Mir hate jo hei schonn ee Sëtz mat engem Goldpack. Fair enough. Fair enough. A mat engem Charizard hier. Also Fair enough. kann net alles kréien. Kréien ech hei nach e Pak? Ja, Gehört de mat hier natierlech, nach? ja. Merci. Dann hu mer elo de Knogga Marowak op Englesch. Und da kucke mer dann deen nächste Pak opzemaachen. Da mëss du awer déi nächst 3 lescht opgewissen. Oh, okay, okay, okay. So, da kucke mer hei nach. Codecard fir iech, well läit de richtege Wee an da leeë mer lass. Zubat. Oh, what the fuck? Goldin. Weeping Man. Gastly. Nidorino. Oh, Ice Balls. Ja, do hu mer se. Graveler. Diglett. Uh, Déi déi ass gutt an déi ass Very schön. Déi ass och Top 4 vun den most deiersten och. An nach an do ne Charizard. Vun de most deiersten. My English very good. Yes, mat 30 Grad ass d'Englesch nach déck ok, denken ech. Not the yellow of the egg fir bei dengen Eeër bei der Gebuert ze sinn. Esou. Bei menge, ok, ja. Fang du kritesch ze ginn. Kritesch. Wie ist dat nach? Hitmonlee. Kenns de Witz net? Nee. Mam Jackie Chan an. Oh mein Gott. Kuck nimm eng Kéier, verstees de et? Hitmonchan. Oh mein Gott, ja. Dee war schlecht, ne? Gott, den ass schon. D'Insider wëssen awer Bescheed, Ja, ja. wat do duerch sinn. Et Paras. Zielt als Krabbe. Ja, komm, ne, Voltorb, och eng Voltorb. Krabbe och. Big Nach Krabbe. eng Krabbe. Déi gëtt Ah. erausgelöscht, jo. Sandshrew, Arcanine. Klein. Oh, Kingler, Kingler. dat ass scho de Godpack, géif ech soen, ne? Snorlax. Snorlax. Poliwhirl, Rattata an eng Kéier Mewtwo. 30 Kaarte kann de sou kommentéieren. Also do hu mer dann awer eng gutt Hand gehat fir richteg auszewielen. Ja. So. So. Do geet et lass. Äh, Hitmonchan. Soll ech der hëllefen? Geet dat? Jo, ech paken nach aus. Nimm aus. Ja. Also wart. Boah, satt. Fir dat op best Luxus zu setzen, Ja. ja. nieft nach net ugedoen. Oxia. Abra. Diglett. Noch raus. Ja. Drowsy. Ja, so sind schon. Lo net. So hues fir do ausgesinn a vegetéiert. Lorina. Raticate, Etikett. Ekas Invitation, Caterpie, Beedrill. Oh wow. Die An eng Kéier Giovanni's Charisma, voilà. Lo hu mer lassgeluecht. Nicht schlecht. Eise Luc hei, hien hält sech bis zum Schluss d'Spannung bëssen op. Yes. Dat Richtig stimmt. schéin. An dann mar nach hei eng weider Holo. Ah, ja, och och. Dat kënnt mam Hitmonchan. Sou, an da loossen ech dir nach de leschte Pak hei, den Excellent, franséisch, Schlurp op Däitsch. Schlurp? Ja, Schlurp. Ech nennen emol Lickepus. Ja, Lickitang. Nee, Lickepus. Kannst och sou nennen, ja. An da kucks du, wat mer am leschte Pak nach zéien. Code fir iech. An dann ech. Ziel, ja. Dein Zoustand Moment, do Duo. Zwee Points am Bacon. Ja, dat hues du lo gesot. Tentacool. Tatsache op Däitsch, Ratata. Sandslash. Haunter. Golduck. Haunter again. Execute. Balls. An eng Kéier zu der Lescht nach déi Kuno. Ja. An eng Kéier eng Last Energy. Dann maache mer e klenge Fazit hei vun dir an eisem Duo Opening. Everyday Snorlax, dat ass de God Pack, dann och eisen, bei deem mer jo ëmmer Krabby Counter. Du hues de mol 3 Stéck an ee Kingler gezunn. Dann hu mer hei awer och nach eng Kéier fir iech ganz wichteg, do leeë mer och nach eng Kéier dohinner. Déi do halen ech eng Kéier dohinner. Also och 3 Holo Energy Kaarten nach hei gezunn. Fir Leit, déi déi nach ëmmer sammelen, och interessant. An jo, eng 200 Euro Kaart heibäi gezunn, erëm Luc. Well done, géif ech mol behaapten. Kanns, kanns, ja, kanns op Market kucken goen, gleefs mat. Ähm, Ech hu guer keng Ahnung. Dat heescht, dat waren eng lescht Päck vun 151. Ähm, ech soen der décke Merci, dass de sou gutt Päck hei gezunn hues. Küsschen aufs Nüsschen. Ja. Wuertwiertlech. Ja, wuertwiertlech. Und dann amuséier dech hei mat denge Krabben. Dann ass bis nächsten Opening. He? Bis nächst Kéier. Bis dann. Ciao, Ciao. ciao. Den nächsten lo. Ah ja, dat stëmmt, ja. Den Alex misst elo nach dru kommen. Dat stëmmt, ja. Bis dann. Ciao, ciao. Sou, nodeems mer dann de Laurent hate mat zwee, den Luc mat zwou, ass da lo no den nächsten den Eric hei ass do. Hello. Salut. Den Eric weess wéi Videoe ginn. Ech loossen dem Eric hei d'Tour. Seng 12 Päck, seng 10 Booster Bundles. Vill Spaass domat. Jo, It's your turn. Go for ma gold jo. Pack. Wéi gesot, mir maachen 151 op, natierlech mat Pokédex an ech maachen elo d'Box op. No engem klenge Cut fänke mer da mat der éischter un. Sou, dann si mer mam éischten, mat der éischter Booster Bundle Këscht do. Maache mer eis, huele mer eis mol en, ah Moment, déi ginn sou op, ok. Jo, ech hu scho laang keng Pokémon Kaarte méi opgemat. Dir wësst, ech sinn de Yugi Spiller, net den Pokémon TCG Spiller. Huele mer eis een. Pak eraus an da kucke mer eis direkt dat nächst Pokémon am Pokédex un. Dat ass nämlech de Smogon oder Koffing wéi en hei heescht. An da kucke mer wat mer esou zéien. Ob mer vläicht och nach en Smogon aus der 151er Rei rauskréien oder e bësse méi eppes Wäertvolles. So, bei mir gëtt et wéi ëmmer keen Kaartentrick. Ech weess net ob se do geluecht sinn. Magma, en äh, ja, Nimm hunn ech scho mol vergiess. Bellsprout, Rossi, Arcanine, Kingler, dat ass eppes fir de Luc, ne? Snorlax, e Pikachu an en Dragosso, e Cubone. An dann hu mer nach en Omastar, eng Elektroenergie an natierlech wéi ëmmer legendär Codekaart. Wien se wëll, kann se kréien. Éischten ass vir. Ok, dat war fir den éischte Booster lo mol direkt nach näischt. Gi mer bei den zweeten. An dann hu mer natierlech eisen Smogon trainéiert an da kréie mer natierlech Smogmog an engem schéine Glanz hei nach vun deemools. An dem Smogmog säi Booster seet, Mir fänke mat engem Taubsi un. An dann e Quapsu. Kokuna. De Quapsel. Den Laschok. Laschok, ne? Ja, Laschok heescht deen. De Maschok. Den Jugon. Dann de Sparrow. Oh, what? Geil! Giovannis Charisma. Schéi Full Art, och mat dem Glanzeffekt. Gesäit een deen op der Kaart? Jo, dat gesäit richteg nice aus. Ok, super. Ech mengen dat war scho mol en Hit. Ech weess lo net wéivill déi wäert ass, awer dir kritt dat meng ech ageblent. Hei mat de Gengar, Feierenergie an d'Codekaart. Maja, dat war jo scho mol e ganz gudde Pick. Sou, do huelen ech mer och lo mol Zäit. A sleeven déi direkt an, ne, well dir wësst, Pokémon-Kaarten. An dann kënne mer weiderman. Sou, am Pokédex si mer elo fäerdeg mat dëser Evolution an da gi mer op den nächst Pokémon, nämlech Rihorn. An da kucke mer, wat de Rihorn alles bréngt. Witzeg awer, kuerz, Smogock bréngt einfach en Team Rocket Member mat. Dat ass schonn, dat war keng Coincidence, soen ech mol. Dat wor schonn sou gewollt geplangt. Sou, ah, Nidoran. Ok, huet näischt mat deem ze dinn, sorry, do war ech e bëssen dernieft. Abra, Dicta, den Drowzee, dat ass den Traumator, mengen ech. Dann hu mer den Sandan seng Wäiterentwécklung, den Apollo, Golduck, Horsea, enk emol Reverse Holo, mengen ech nennen deen dat do, Garados, Oh, an eng Jinx. Jinx EX. Ah, dann hu mer mol endlech eng Holo-Energie, an zwar eng vun Unlicht. Cool. An natierlech d'Codekaart. Okay, also wéi vill Boosteren hu mer hei dran? Et sinn der mengen ech 6 Stéck. Mir si lo an der Halschent ukomm. An da gëtt natierlech eisen Rihorn zu eisem Rhydon. Iwwerens super gutt Pokémon an der Gen 1, also eent vun deene beschten. Ech mengen et kann souguer Surfer, wann ech mech lo net ieren. Et kann ganz wëll Attacke man. Dat ass zimmlech cool dat Pokémon. An äh, dat ass déck komesch, dass dat halt Surfer kann, mee ech si mer zimmlech sécher, dass dat an der Gen 1 gaang ass. An dat ass natierlech en brutal gudde Moveset. Sou, dann hu mer Ponita, Pikachu. Ah, wann ech do falsch leien, da schreift einfach an d'Kommentare wéi et richteg war. Mee et gëtt iergend en Steen-Pokémon wat Surfer konnt. So, Farfetch'd, Old Amber, dann hu mer Hitmonchan, Seaking, Butterfree, Nidorino, de Big Air Balloon, okay, déi sinn ëmmer interessant fir mech, de Stage 2 Pokémon, this card is attached to has to ret no retreat cost, okay, cool. Dann hu mer enker Smogon oder Smogmog an eng Stolenergie souwéi d'Codekaart. Okay, dat war lo net sou berauschend. Kucke mer mol, wéi et mat deem hei weidergeet. Ja, mir wiessele rëm d'Pokémon. Mir kommen op en Chaniera. Ja, lo si mer am Pokémon Center. Wou mer eis Pokémon heale kënnen. Mir sammelen eis Energie hei nach eng Kéier, dass mer déi Full Art pulle kënnen. So, an geet direkt mat engem Bisasam un. Okay. An dann kréie mer Slowpoke, Growlithe, Geodude, Pinsir. Bill's Transfer, Golbat an en Evoli. Deen däerf natierlech och a mengen Openings ni feelen, dee muss ëmmer derbäi sinn. E Sedra an e Starmie, souwéi eng Psychoenergie an natierlech d'Codekaart. Ok, éischte Booster Bundle ass gläich riwwer, elo kënnt de leschte Pak an mir kréien dat nächst Pokémon, en Tangela. Spaghetti Monster. En ganz witzeg Pokémon, well ech mengen ëmmer et hätt an der éischter Gen schon eng Virentwécklung oder eng Weiterentwécklung, mee krut eng Weiterentwécklung spéider an der Gen 4, Tangolos heescht et dann, an jo, keng Ahnung, dat ass ëmmer sou en klengen Mandela-Effekt deen ech do hunn. Sou, d'Hauptsi seng Weiterentwécklung, Magmar, Shellder, Bellsprout, Lapras, Cycling Road, Cypher, dann hu mer Dicta oder Dugtrio, Gastly, Kabutops an eng Unlichtenergie souwéi eng Codekaart. Jo ok, also fir déi éischt Booster Bundle Box I guess not too bad. Déi eng Full Art ze hunn ass scho ganz cool. Da sprange mer elo riwwer op déi aner Këscht. Déi mer dann direkt hei. Ech muss se natierlech erëm raushuelen. An äh, mam nächste Booster weiter. Souwéi mam Kagama an och an enger schéiner Holo Rare hei. An da kucke mer mol, wat de Kangama sou mat eis bréngt. Zu deem hunn mer och e klenge Fun Fact. Dat war nämlech anscheinend dat alleréischt Pokémon, wat existéiert huet oder geplangt war, besonnesch d'Baby. Dat war dat alleréischt Pokémon, wat sou wierklech designt war. Doduerch taucht dat halt och als Statuen am Spill op. Sou, Psyduck. Ekans. Also Snake ëmgedréint, ne? Onix, Dragonair. Oh, dee gesäit schéin aus. Also mir gefalen d'Faarwen op deem Artwork. Seadra. Hu mer hei nach eng Clefairy. Nach eng Kéier Gastly. Jolteon. Eng Wasserenergie. An natierlech eng Codekaart. Okay. Sou, an da geet et weiter mat eisem... Äh, oh, deen ass op Franséisch. Ja, den äh, Horsey hu mer geléiert hei an de Boosteren. Am Engleschen heescht en, ech weess grad net méi. Seeper mengen ech heescht en op Däitsch. Den äh, franséischen Numm, dee wëll ech awer elo net virlesen, well dee géif ech butcheren. Sou, Miau hu mer. Äh, ups, hien steet bei Team Rocket, ja okay, passt irgendwie. Execute, Clefairy, Machop, Magneton, Nidoqueen, äh, Ultrigaria, Butterfree, Paras, Articuno, och ganz schéin, an eng äh, liichten Psychoenergie, mega. An eng Codekaart. Okay, net sou berauschend leider. Dann entwéckele mer eisen Seeper zu engem Seedraking. Ja genau, ech kuck kuerz an den Pokédex hei, ob nach eng Weiterentwécklung kënnt, awer nee. Mir beim Seedraking. A wat huet deen eis matbruecht? En Dragosso, e Vulpix, en Magnetilo, e Raupi, e Caputo, den Duflor, Dugtrio rëm, Goldeen, gesäit e bësse weird aus, komesch Form, awer vun de Faarwen hier gefält mer déi richteg gutt. An eng Quassel, en Gengar an natierlech eng Psychoenergie. Upsala. War mat Kaarten of. Sou, mir sinn an der Halschent ukomm, an der zweeter Halschent. Nächste Booster. A mir gi riwwer beim Pokédex op de Goldini. An deen huet fir eis folgend Kaarte matbruecht. Oh, Porygon, coolt Pokémon. Oh, leider gesäit een do, dass d'Kaart schon e bëssen Damage huet. Kënnt awer ab und zu vir. Zum Gléck si och vir ni déi ganz Full Arts, ne? Déi sinn ëmmer gutt geschützt. Den Galar enker, Big Air Balloon, dann enker hei Mankey, Hero. Nach eng Kéier Ultrigaria. Oh, an eng Dragonair am Full Art. Cool. Richteg schéin. Nice. What? Okay. Okay, what the heck? Einfach Glurak EX. Ech verstinn. Ech hunn iech gesot, ech hunn iech gesot, ech weess wou d'Full Arts dra sinn. Ah, dir gleeft mer dat ni. Ech, äh, meng Kollege wëllen ëmmer, dass ech hinnen hir Produiten äh, auswielen an de Geschäfter. An ähm, ja, dir gesitt, ech hunn do eng Gabe. Okay, ech weess elo net genau, ob et déi Kaart ass, mee mir gouf mol gesot, ech mengen, dat ass déi deierst vum Set. Ah nee, dat ass net déi deier, nee, nee, déi aner Blitz, jo, déi ass och méi schéin, mee ähm, jo, net schlecht, ne? Also Glurak ze zéien ass, meng ech, bei Pokémon ni schlecht. Okay, voilà, ech mengen, domat huet sech de Video scho gelount. Ja, leeë mer dee mol vir drop. Ech weess elo net, ween do dee begehrtsten ass, awer ech mengen, Glurak ass de Fan Favorite. Sou, dann gi mer bei de Gold King. An ähm, ja. Ech weess net, ob ech dat elo nach toppe kann. An ech weess mol net, ob ech iwwerhaapt net ophale kann mat laachen. Sou, Evoli. Dann hu mer Grimer. Weedle. Zubat. Clefable. Ja, Weiterentwicklung, okay. Äh, dann Tentoxin. Hitmonlee, Parasect, Shilok an enker Smog, Smogmog, sorry ech si grad brain dead, de Glurak huet mech gekillt. Eng liichtend Stolenergie an eng Codekaart. Sou, an dann komme mer zum leschten Booster. Dee gëtt ugefouert vum Starmie, och an engem ganz schéinen Design vun deemools. An da kucke mer mol, ob mer nach vläicht eng Misty Full Art fannen. Ech mengen net, dass et esou eng hei dra gëtt, mee et wär witzeg. Oder en Starmie Full Art, gëtt et deen? Ech weess et net. Kucke mer eis un. So, dann hu mer nach eng Snake. Rosso. Onix. Dragonair. Seedraking. Ah, kuck, dat passt jo. En Stern du am äh, Revolt Zoo. Moment. Hunn ech do grad eppes gesinn? Hä? Bellsprout? Ja, okay, da ass eppes derbäi, awer Wigglytuff EX. Ja, okay. Gesäit och cool aus, grad wéi en d'Attack virbereet. Awer jo, keng Full Art, Elektroenergie, Codekaart. Jo, an dann soen ech Merci fir d'Nokucken. Dat waren d'Pulls vun haut an ech menge mol, déi ware guer net mol esou schlecht. Ech mengen de Glurak ass och unbeatable an dëser Series. Merci fir d'Nokucken a bis dann. Ciaoi. Wëllkomm hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel, haut erëm mat engem neie Pokémon Opening oder besser gesot mat engem erweiderten Deel. Wéi der scho wahrscheinlech wësst, déi aner hu scho virgeluet mat 1 5 1 an well ech ëmmer esou vill Gléck hunn an den Openings, däerf ech elo noleeën an dann kucke mer mol ob mer esou vill Gléck hu wéi déi aner ëmmer. Sou, wéi der gesitt, mir hunn nei Booster Bundles, zwee Stéck, sou wéi déi aner alleguer och. An dann géif ech soen, fänke mer direkt un an maan déi alt op. All bekannte Schéier. Sou. Géif soen, zum Set kann een net vill soen. Inzwischen gutt deier ginn. Das ass e ganz beléift Set. Mat coolen Artworks wie vum Glurak, dee mer jo schon, jo, géif ech soen, e puer mol gezunn hunn. Ja, verschidde Leit jo léiwer Godpacks zéien oder wat och ëmmer. An dann hoffe mer, dass mer och mol e Godpack kréien. A sou vill Gléck wéi déi aner ëmmer hunn. Sou. So, kucke mer eis hei eis Boosteren an kucken déi mer schnell raus. An dann, wéi der wësst, hu mer jo een Pokédex. An dann géif ech do lo weidermaachen. An dann wäre mer hei beim Starmie ukomm. An dann gi mer direkt an den éischte, an den éischte Booster. So, da kucke mer elo mol. A mir fänken un mat engem Mauzi. Vläicht steet dee fir Moneymaker, gesi mer elo. Balls vum Luc. Clefairy. De Machop, de Snorlax, de Sandslash, Nidorino. Ui, Bulbasaur. A mir hunn de God Pack direkt! Jo, ech géif soen, do schwätzt een mol vun Ongléck hunn an ech hunn direkt Gléck. Déck gäil. Majo, mir hunn Bulbasaur, Ivysaur, also Ivysaur an Venusaur direkt. Fänkt mer direkt u mat engem God Pack. De Ben, dee laacht sech hei grad futti. Jo, ech géif soen, mir kënnen de Video un där Stell beenden, ne? Also, ass ganz esou gutt. Sou, hei nach Code. Ech géif soen, mir kënnen elo ophalen. Okay. Nee, mir maachen natierlech weider. Mee bon, ech mengen, éischte Pak, dat kënnt de leschte Pak sinn, wär vläicht méi schéi gewiescht, mee egal. Jo. Bon, ech géif soen, déi sleeve mer awer direkt. So, lo kann de Luc och rose sinn, vue que dass dat säi Lieblings-Pokémon ass an hien déi net kritt. Also Luc, ech hoffen, du gesäis dat an dann ähm, weess de, dass de déi Kaarten hei net kriss. So. Jo. Dann maache mer weider. Vläicht hu mer jo souguer eng Godbox. Dat wier elo natierlech crazy. Mee ech gleewen net drun. So, de Ponita, de Poliwag, de Pikachu. Ah, an bevir ech et vergessen, hei eisen nächste Pokémon am Pokédex, de Pantimos mat dem gäilen Artwork, souguer mat enger gäiler Retro-Kaart vum Ben hei. An dann maache mer weider den Farfetch. De Muk, Daisy's Help, de Venomoth, de Roticoil, Golbert an de Weezing. Jo, dann hu mer leider keng gutt Box. Schued awer och, ne? Do kann de Video scho bal net méi spannend genuch ginn. Dann déi nächst Kaart. Cypher oder Sichloch ass et mengen ech op Däitsch. Menger Meenung no war dat ëmmer cool Pokémon. Kënnt der Äech iwwerleeën wat dir dozou mengt. Sou, nächste Pflanze-Gëft-Pokémon, de Pidgey. De Metapod, de geile Saftkorn do. Bonita, Regiquant, Nidorino, Executor oder wéi de Luc ëmmer seet Boltz, Farfetch, nach eng Keise Gëft-Pokémon an de Starmie. Ja, gutt. An dann hu mer Rossana. Einfach e Pokémon mat Gotax, mee bon. An dann gi mer an den nächste Park. Ah, hei hu mer den albekannte Pokémon, deen keen beim Base Set zéie wollt. Den Diglett. Da hunn si. Ah, Bulbasaur. Dratini. Erika's Invitation. Magneton. Nidoqueen, Arcanine, Rapidish an Ninetales EX. Domat hu mer den nächsten Hit. Hei d'Codecard. Dann gi mer weider mam Electabuzz. An domat och den nächsten Pak. Dann hei de Poliwag. Pikachu. Farfetch. Scheiße, einfach senger geiler Schall. Graveler. Arcanine. Äh, Krabbe. Glück. Voltorb. An de Switch am Gëllenen, dee mer elo schonn 20 mol gezunn hunn, mengen ech. An den Chansey. An eng Holo Energy. Also, géif soen, haut leeft et mol eng Kéier, he? Sou, an dann déi nächst Kaart am Pokédex, de Magmar. An dat heescht eisen nächste Pak. Dann kucke mer mol. Den Geodude. Den Jigglypuff. Staryu. Victreebel. Big Air Balloon. The Prime Ape. Einfach Prime. Bulbasaur. An eng Karte den Ivysaur. Haha Luc, ech kann se, du net. Jo. An dann eng Code Card. An dann hu mer eis eng Card Sleep. Jo. Also ech géif soen, wann een do scho kuckt aus engem Booster Bundle ass dat natierlech ganz ok, géif ech soen. Sou, an da maache mer weider. Sou, als nächst am Pokédex de Pinsir. An dat heescht dann eisen nächsten Booster. Sou, de Goldini. Nidoran, Gastly, de Paras, de Machoke, den Dugong, den Hitmonchan, Porygon an e Blastoise EX. Jo, ech mengen fir Päckler, ech beschwéiere mech net méi an Zukunft. Ech hunn mech elo laang genuch beschwéiert, mengen ech. Ech mengen, jo, wa mer elo nach de Glurak zéien, dann da kënne mer ophalen. Dann, dann, da maache mer wierklech einfach e Rage Quit hei vum Video an dann ass gutt. Sou, an als nächst hu mer den Tauros. Tauros ëmmer e gäile Pokémon. Och den echten oder den Sirius, fir déi, déi et kënnen, déi et wëssen. Ech mengen, Dir wësst, vu wat ech schwätzen. Tauros ëmmer top Pokémon. Den Mankey. Den Mauzi. Balls. Den Clefairy. Kabuto. Den Gloom. Den Dugtrio. Seeking an Psyduck och nach. Top. Psyduck och eng mega cool Kaart. Tatsächlech. Also do kann ich wirklich näischt soen. Psyduck ass wirklich eng mega cool Kaart. Jo. An dann hu mer hei eisen Karpador. Do hat ech mir eng Kaart gewënscht bei een vun erwähnt. En Karpador, dat wär cool gewiescht. Mee bon, gëtt et leider net um Karpador vum Garados. Sou, den Voltorb, de Krabby, Krabby vum Luc, de Sandshrew, de Seal, Den Sea King, Butterfree, Lapras, Nidoqueen, Slowbro an Mew EX och nach. Nice. War ëmmer eng spillbar Kaart, ass leider nemmi spillbar, kann een nemmi spillen. Ass leider rausrotéiert aus der Rotation, mee war ëmmer eng cool Kaart. So. An dann hei eisen Dark Gyarados. Den so schéin ass. Den Team Rocket Set deemools. An dat heescht an den nächste Booster. So, mir hunn nach 3 Boosteren. Dat heescht d'Hoffnung fir de Glurak ass nach ëmmer do. Dat wär natierlech e krasse Banger aus zwee Booster Bundles. So. Porygon, Electabuzz, Rihorn, Clefable, Tentacool, Hitmonlee, Charmander, ass dat e Sign? Nee, leider net. An eng Holo Energy. Code Card. An dann hu mer hei eisen nächsten OP-Pokémon, den Lapras. An dat heescht, de leschte Booster. Den Doduo. Den Tentacool. Ratatata. Squirtle. Cycling Road fir all eis Vëlosfuerer hei aus Lëtzebuerg. Den Cypher. Charmeleon, klenge Sign vielleicht. Golduck. Ah, gut. An leider net. Mee vu que dass mer nach ee Pak hunn, dee geet elo fir den Ditto. An vu que dass mer wëssen, dass Ditto sech an alles verwandele kann, hoffe mer, dass dee sech elo an e Glurak verwandelt. Also last pack magic, léif Leit. Sou, den Tangela, de Koffin, Psyduck, Ekans, Wartortle, den Hypno, Poliwrath, Koffin, na, an Hippowdon an e Gyarados. Gutt. Naja gutt, schued. Sou, dat war et da mam Video. Äh, jo, ech géif soen, heimadder kann een zefridde sinn, ne? Sou e klengen Joke niewebäi. Ech mengen, de Glurak huet leider gefeelt, mee ech mengen ee God Pack, äh, nach e Blastoise derbäi, nach en Ivysaur an e Psyduck, also zwee Booster Bundelen. Kënne mer mat liewen. Jo, dann hoffen ech dir loosst e Like do, well dat ass e krasse Video gëtt. An äh, dann abonnéiert och gären, well dat ass e krasse Video. An äh, jo, dann gesäit een sech nächst Kéier bei engem neie Video. Äh, jo, an dann ciao léif Leit. Majo, an nodeems mer dann de Laurent, de Luc, den Eric an de Lars gesinn hunn, hätt et soll elo um Alex am Fong sinn, mee den Alex ass leider net disponibel gewiescht. Op dëser Plaz nach eng gutt Besserung gewënscht. Hie wäert dann ab Hierscht fir déi aner Projete kommen, mee der wësst jo, e bësse Pressure am Sënn vun deelweis muss d'Video erauskommen, et ass och waarm an ech soen d'éierlech, ech war laang net kengem sech deplacéiere bei bal 35 Grad. Da maache mir et hei de leschten Deel vum Booster Bundle Display. Ech leeë mol schonn den Evodia hinner, sou dat hätt en och scho kënne soen, den hätt am Fong den Eric misse maachen, mee jo. Wann een iwwer 133 Pokémon mécht an et huet eben dann och d'Situatioun, dat eben dee Moment äh, ja, well eng 6 Stéck an engem Video rauskommen, gesitt der mol, et ass ze waarm, kritt hei den Déngens net op, dann ähm, da kann dat do mol virkommen. Mee ass net schlëmm, mir sinn am Pokédex nach emol déi richteg Reiefolg, dat hu mer hikrut. Do hu mer drop opgepasst, ech war emmer an der Regie hannendrun. Dir muss ee bedenken, dëse Video, wann der der emmer nokuckt, et ass insgesamt iwwer e Mount dru geschafft ginn. Pro 15 Minutten, déi der elo gesinn hutt, ähm, ja, eng 12 Stonne Videomaterial geschnitten, all Këste do anzeblenden, äh, de Sound unzepassen, d'Bild unzepassen an alles. An äh, ja, ich muss e bësse frou fir mech perséinlech elo mol fir déi lescht hei opzemaachen. An äh, ja, ich maachen dat emol alles mateneen, fir e bëssen Zäit ze spueren, fir einfach um Ball ze sinn. Äh, mir villes gesinn. Also ech hunn d'Video jo och geschnitten, ech hunn d'Video och mat gekuckt. Do war ganz schéi Saachen dobäi. Ech gif dann einfach soen, mir maachen de Magic Trick. Tadam. Déi lescht Booster Bundles, déi mer opmaachen. An äh, voilà, bei 133 si mer de Moment. Dat ech dann awer soen, gëtt Zäit, sou lues de Projet ofzeschléissen, zemools et e gäile Projet war. Mir si vu September 25 un am gaang dat ze maachen. Ech géif einfach soen, ech hänke lénks han dunn hei fir den Evoli ze mentionen. A mir hunn zwee Godpacks gesinn, dat muss ee jo einfach duerch de Kapp goe loossen. Ne? Hätt ech net domadder gerechent, dat mer dat nach hikréien. Mee bon, et ass Karma, wann e Projet muss nei maachen, da kënnt dat hei ze vir. Sou, Geodude, Jigglypuff, Staryu, Poliwhirl, Snorlax, Sandslash, Haunter, Marowak, Paras an ee flotte Raichu. An nach eng, jo, passt e bësse bei d'Klima de Moment, äh, dat mer hunn, bësse feiereg. Natierlech hoffen ech, dat mer keng Bränn hunn, wëll da sinn eis Kaarten hops. Sou, elo maan ech bëssen och bësse méi speziell. Ech leeën eben dann d'Quenner elo dann eng Kéier sou dohinner. An dann hu mer den nächste Pak. Elo kommen eben d'Eeveelutions vun der Generatioun 1, déi ganz vill Fans hunn. Da kucke mer, ob déi eis Gléck bréngen. Nächste Code nach fir iech. Also dat huet jo och ëmmer iech geklappt, dat Code mat dra sinn. Da kuckt mer eis d'Saach elo un. Sario, Charmander, Spearow, also mir kennen d'Kaarten in- und auswenneg. Rihorn, Biden, flott wann eng Entwécklung am Pak huet, Rigid Band, Nidorino, Eric's Erika's Invitation, Poliwag an eng Kéier en Ditto. Jo, sou fille mer eis am Moment mat der Hëtzt wéi en Ditto. Einfach fäerdeg mat de Nerven. Sou, Aquana duerch. Dunn hunn ech hei e bësse meng speziell, de Lieutenant Surge, den Jolteon. Ass dann den nächste Pack. Nächst Chance. A mir sinn da schon bei bal 135, 136 Schei komm. Also merkt schon, mir kommen so lues zum Schluss zum Projet. Den hei Video ass den 1. Juli rauskommen. Da kënnt wirklich den 1. August just nach een mat 7 Päck. An dann, ja, hu mer et gepackt. Respektiv och dir huet gepackt. Cool, ne? Poliwag, Ponyta, Pikachu, Golduck, Pinsir, Wildstransfer, Hero, Victreebel an awer ganz schéine Wigglytuff EX, deen eis nach an der Sammlung menges Wëssens, jo dach, deen huet eis nach gefeelt. Huelen ech gär mat. Well jo, dir wësst et erëm, typesch Ben, wat mécht en? E wëll gär e Master Set mat 100 Euro spillen. Obwuel en 2024 gesot huet, nee, dat Set wëll ech net. Tja, bëssen eng deier Geschicht, mee den Dark Flareon, ähm, ja, kucke mer, ob mer do rauszéien. Also eng schéin, e schéinen Hit hei, wierklech. Ech loossen déi Kaart och mol einfach esou op eis wierken. Äh, Wigglytuff hat och den Erik gezunn an dësem Opening hei. Magikarp ugefong, Oddish, Mankey, Meowth, Exeggutor, Graveler, Arcanine, Oddish, Wartortle an awer schéinen Dragonoid hannendrun. Ech soen zwar schéin, mee ech kennen d'Kaarten och in an auswenneg. Mir hunn insgesamt, wann de Projet fäerdeg ass, 151 Päck opgemaach, da kënnt der dat mol 11 rechnen. Dat ass eng grouss Zomm vu Pokémon, déi mer hunn. Elo gesinn d'Eevees hei eng Kéier op d'Säit. Wéi gesot, dat ass wierklech dat Schéinst drun mat Feuerstein, den Donnerstein an de Wasserstein war dat deemools e schéine Moment. An en aner Moment, de Porygon. Kultur. So, wat huet de Porygon eis ze bréngen? Und dat Schéinst am Projet ass fir mech elo aktuell, ech man déi Päck hei op, well ech weess, mir hunn scho villes gezunn, et ass keng Pressure do, och en Drowsy, deen um Daach sëtzt, nach ëmmer net. Bulbasaur, Slowpoke, Glowlight, Rapidash, Nidorina, Raticate, Machamp, Erika's Invitation. Oh, ganz, ganz flott. Ganz, ganz flott. An nach e bëssen nei Auge gemeet. Also et ass keng Pressure méi do an et ass eben nach ganz flott, wat ee sou zitt. Dat heescht, mir hunn wierklech eng Situatioun elo bei Openings, dat mer jo och schéi Kaarten zéien. Geet och elo virun am Ammonita. Dat heescht, mir maachen elo d'Fossil op. An dat een dann einfach nach dat hëlt, wat zousätzlech kënnt. Also Erika's Invitation, eng ganz, ganz schéi Kaart. Take it. Wonnerschéin. Sinn grad iwwerleeën, ob mer déi schonn haten. Also déi normal Itemkaart hu mer oft genuch gezunn, dat weess ech. Ob mer déi do awer elo hunn, vum Gefill hier, ech mengen nach net. Op vläit eemol, mee ech vum Gefill hier net. Sou, kucke mer virun. Also jo, dat 150 Projet geet, Projet geet souguer op den Enn. Dat hei ass de gréisste Video vum Joer. Leftovers, Caterpie, Golbat an eng Kéier en Jolteon. Misst bal de gréisste Video vum Joer sinn. Natierlech kommen awer och elo nach jo, aner Fossiler, soen ech am Geck. Mir si lo an der Welt ukomm. Et sinn nach 6 Päck, déi ech mat iech hei zesummen opmaachen. An dann, ja, dann kënnt och de grousse Spaass fir mech. Da gesitt der och elo zum Schluss vum Video, dat alleguer d'Päck äh, Kaarten mol an de Binder gemeet ginn. Dat gëtt e ganz grousse Spaass. Esou, nächst Kaart. Nächst Chance, leschten Booster Button Display. Bellsprout, Magikarp, Oddish, Mankey, Butterfree, Lapras, Cycling Road, Grabber, Weedle an nach een komesche Gengar, wéi se dat ëmmer gesot hunn. Voilà. Nach 5 Päck. An da maache mer hei vir mat de Fossiler. Zäit fir Kabuto. Wann ech e Choix misst maachen, ech mengen ech ëmmer Kabuto geholl a Kabutops, well den Ammonitas, deen hat mer e bëssen, ja, deen säi Baart huet mer net gefall. Deen hei ass gutt zou, also. Wann ech elo schonn wierklech soen, dee ganzen Display huet sech awer gelount, zemools mer e Godpack erëm dran haten, mir haten och e Blastoise gezunn, nach eng Kéier en Ivysaur, Polar zeigt jo och erëm zwou schéin Artworks dobäi a mir maachen jo nach 5 Päck zesummen op. Mack, Exil Fossil, Alakazam am Full Art. Ech gi geckeg. Wow. Richteg schéin. Richteg, richteg schéin. Ähm, wow. Déi ass och nach eng 50 Euro Kaart, also okay, okay, okay. Ech freeë mech grad richteg, well dat ass wow, dat ass eng wonnerschéi Kaart. Den Uri Geller, den, ja, de Spoon Man. Jo, net erféieren, mir maachen elo Kabutops iX mat Waasser. Ech hat deemools ni een Kabutops als Kand gezunn an deemools ee mir Y gepullt, wat och e schéinen Artwork ass. Den Alakazam, also wow, ech si grad richteg baff. Ech hat net domadder gerechent, datt mer da och sou eppes haut zéien hei. Miau, et war also Zatak, Execute, Clefairy, de Mashup, Cypher, Charmeleon, Parasect, Sandshrew, Charmander, he is back! Mir hunn e jo schonn eng Kéier gezunn. Gyarados, domat huet de Projet quasi ugefaang gehat. Charmander, here you go, he is the boy. Och ëm eng 50 Euro Kaart, also fir fir den Display opzemaachen, jo, hat sech gelohnt. Aerodactyl. Als nächst gëtt natierlech och eng ganz aner Kaart, mee jo, ech hunn déi Kaart an engem Pokédex. Vläit kafe ech mer déi aner Kaart eng Kéier no, mee momentan hunn ech emol als Zil Crown Zenith Gala Gallery fäerdeg ze kréien an dann ja och mol vläicht 150 ass elo awer sécher. Mee ech hu wierklech ausgerechent, dat gëtt mer bal e véierstellege Montant an ech maache wierklech do eng Taktik. Eemol de Mount gënnt ee sech dem Daisy seng Hëllef eng Kaart Rapidash Persian Vaporeon an nach en Dodrio. Awer nach eng Energy mat dobäi. Ech kucken déi ganz Zäit déi Polizei un. Also mir hunn nach insgesamt zwee Päck. Lo kënnt de Big Boy Relaxo. Normalerweis bréngt Relaxo engem Gléck ëmmer. Mee ech sinn éierlech, mir brauche kee Gléck méi. Also dat do ass wierklech ganz, ganz schéin. Gutt Puls, gutt Hits. Dann äh, jo, kucke mer mol, wat mer do nach am zweetleschte Pak hei zesummen erliewen. Mat engem Porygon. Electabuzz. Wylan, Tangela, Giovannis Charisma ass mer och am Pullout gezu ginn, Cloisters, Grabber, eemol vum Erik an eemol vum Luc, Rossi, Lickitung, anere schéinen Ninetales X, hannendrun mat enger Feierenergie. En X ass en X, Hit, dat ass net ëmmer garantéiert. An ëmmer nach zum Schluss, jo, mir maachen nach en Artikodin hei zesummen. Den Arthos, dee leschte Pak vum Booster Bundle. An da kann man wierklech soen, vun de Puls hier, vum Hit hier, we did a really great job, I guess. So. 1. Juli direkt 6 Päck mat mir nei opgemeet. An Dir hutt schéi Saache gesinn. Mankey, Meowth, Nidorina, Raticate, Erika's Invasion, Invitation, net Invasion, Invitation, Energy Sticker an do hu mer dann den Jolteon. Net traureg sinn, mir hunn wierklech ganz schéi Saachen hei leien. Also fir dat ech och nach 12 Päck opgemeet hunn am Alleingang. Ech hat am Fong mam Lachs, mam Luc bëssen dat am Duo opgemeet. Äh, wéi gesot, eng Kéier sorry un den Alex, de Video huet lo leider misse gemeet ginn. An awer denken ech, du kriss nach genuch Video bei Team Lëtzebuerg ze maachen. Dir wësst et jo, eis Reegel ass et, deen dee Kaarten och zitt, dee ka se och behalen, ausser wëll se net. Alles an allem, wann ech wierklech hei eng Kéier esou e klenge Fazit maache vun deenen 12 Päck, Mat 5 Hits, 5 staarken Hits. 50, 50 Euro Kaart, eng 10 Euro Kaart, hei si mer bei 5 Euro an déi Erika sinn wéi d'Invitation, wann et wierklech déi ass, déi ech mengen, déi et ass, da si mer och nach eng Kéier bei 50 Euro, 150 Euro erausgemeet. Dir gesitt elo nach zum Schluss eng Kéier all d'Kaarten vum Pokédex, déi eragemeet ginn. An dann den 1. August maache mer de Pokédex zesumme fäerdeg an och de Projet 150 fäerdeg. Ech géif soen, op dëser Plaz décke Merci fir d'Nokucken. Du huet eis wierklech vill vill Views ginn dofir. An dann äh, ja. Den 1. August, dann den leschte Part. Dir gesitt eben lo nach als Ofschloss, wéi d'Kaarten halt agemaach ginn. Ciao, ciao.